bahwa pertama modern. Bisa ngancan berpikir, tapi dia berpikir terlalu berat. Mari kita jaga Bali, tapi malih niki ring Sayan bumi pariwisata, pang tetep nyidang ngajak seni lan budaya, iraga tetep nyidang pakedék pakenyung, yadnya tetep mamargi tanpa ada hambatan yang berarti. Yang yakin. Yén nyama-nyama Bali nak sing demen ngutang sampah ngawag-awag, yakin ya. Yo yakin ya. Karena nak di Bali itu ya nak aluh-aluh. Kaénang tempat sampah, liun-liunan sampahé. Di betén diem. Nanging tulisan dilarang buang sampah, injek nak ngutang sampah. Betén punyan kayu ngejang tulisan yang buang sampah anjing, injek nak ngutang sampah. Maka nak Bali pidan dua saput oléng lian. Punyan diem kaput. Tengah. Di utang luluan liwat sih. Punyan bingin gedé saput oléng jangan. Dia jekal ngutang luluan, nolih sing banget. Maka lekuran jangan kaman oléng kau yang pang sing mitrain pisaga. Ternyata dengan mitrain patuh baju oléng nih, gitu. Makanya kita hidup ini nak penuh dengan alasan, tetapi jangan karena satu alasan kita gagal melakukan sebuah aktivitas suatu. Bali harus tetap dijaga dari kebersihan dan taksu yang tidak pernah terkalahkan dari negara-negara lain, tetap harus jaga. Makanya ini raga nih, nak tetap aja di Bali sih kakuat kuyaknya. Ya. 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 Siapa namanya? Mana ada musim sama jelema nih, bos. Yang demen saya pun nak cerita yang itu demen ya. Eh, sini, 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 Kak kasih hadiah. Sini. Ih, panak jange baru umur monto, ajak ke pura balik Calonarang, tepuk orang do pesu takon. "Papa, itu apa itu yang pakai lap itu?" Keren orang lap, coba pikir. Itu rangda namanya. Ada masalah apa dia kok teriak-teriak terus gitu. Ya zaman pidan nak cenik-cenik nepukin rambut, nak nengil. Yén zaman jani jadi nepuk rangda bisa tungked bangkiang ini lah. Nyak bin barong liwat di jalan. "Eh, barong. Kemana?" Wanén cerik-cerik pidan. Makanya raga nak kéweh. Beda nih pidan, cerik-cerik pidan, ajak cerik-cerik jani joh nih. Cerik-cerik pidan ajak ngorta nak mingang muni, cerik-cerik jani ajak ngorta apa? Cerik panak jani, panak sampi berbekan. Karena pidan ugal melahirkan, méméné hepatitis. Oh, ini ke dokter pas ngap, ini istrinya hepatitis, jangan dikasih ASI, kasih susu saja. Weh, paling ke supermarket beli susu saja sing ada. Nggak ada, Dok, susu ben mati. Oh, jangan, jangan. Susu sampi kalau nggak. Ulun satu hari makan susu sampi, tadi umur 4 tahun, terus sampi. Jak ngorta gitu, mau makan, Dik. Apa itu makannya gitu? Makanya kéweh zaman jani. Ning lah nyamui saplik di jelaku ni ajak ngorta mekangan sedekah-dekah. Dik! Dik!